E lo tamae ua whaawhetai, ua sili lo ua lo whamai, ua whaia ia umata mawhai, ta whaamanu ai nei, ua whaawhetai, ua whaamanu. Ua whai mauso Yesu, e ola iau e whaababau, ta whaamanu ai nei. Se whina ngalo e au ai, ua whai ai au mata mawhai, ele o au uana o oe, ta whaamanu ai nei, ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola iau e whaababau, ta whaamanu ai nei. Alleluia, alleluia, alleluia. E mamalu oe sili sili ese oe. La e oi le vi inga, pale oi le vi inga. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Sana, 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 alleluia. E mamalu, e mamalu, e mamalu oe. E pa ia, e pa ia, e pa ia oe. Tama le alo ma le anganga pa ia. Tama le alo ma le anganga pa ia. Sana alleluia. Sana alleluia. Sana alleluia. Vi ia tama le alo ma le anganga pa ia. Tumau ia te oe lo vi inga le whaamanu ma le whaaretaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na o Yesu na nei taia o whaftai tene tama. Ia la ufio pale oe le vi inga ma e la e le vi inga. Tumau ia te oe lo lava vi inga nei o le whaababau, whaababau. Si mai ele nei tae au, lo wanganga pa ia, ta ita il whaasoa lau whanau. Tutuli ma le afi, ia ngupea ma ia susulu pea le afi o le anganga pa ia. Ia iau whaamanu ianga he le au noa, ona o Yesu. Amene, ma amene. Hallelujah. Talo fatu le anga mesho tatu ainga I upenga tafa ilangi talofa tina talo serilepen talofa malo le fight talo malo. Hallelujah le tau vi ia le li pamanu yanga le tua mo wa tatu nei foi. Hallelujah. Nei foi vai as fo tatu fa solo to foi le ungal nei masina. Taile ala bea I ole tua whatalo whatu fu tātou whalawale si Global Kingdom. Hallelujah ngata po leo le hangelu tau. Aga le iatu. Ia pia le manuia ole tua le usu whatonu. Atalo wase os whalawale si. O fufonga inai, maufo inai. Le manuia ole tua. Ia le ali. Praise God. O foi nai foi le fale walesi ma le fale walesi le au unanga e ala le au fola le atu o I tatou lava ua na oni au una le au ngā ia tu ma watu I le atu le vi inga le whaamanu le whaanetanga ia whaftai mo le whaatalofa fo nei tae au le sunga le angeru tau sheli le pen whaftai tele mo le whaatalofa
ia manuia le tau i Samoa nei, manuia fo i Samoa nei. Haleluia, ia nei te awina atu tātou Paul Kalame Masani. Haleluia, i le tae au, ma le tae au i tonu o Samoa nei a ua. Tau nu manuia mai le whainga malanga, i ele anga le lei o le atua. Whaftai lavi ia le alii. Praise God. Ia. Malo fo ngā lue mo le aso anafi. Fasoino a fionga le atua. Malo rosi ai. Ona tangata malana whanau. Hallelujah. Ia le suafa o le atua e whawa. Ia, o se fe awala nei tae ao. Hallelujah. Ole, a fio mai o Yesu le nuule o kātara. Ole nuule tumu I whanua oti. Ia pifo an tato rolo tato sava vali lungo hivi mamango. Ia ole pa ia o a ao, ma le mamalu o a ao, ma le whao. Ta mao a inga ina o a ao le suafa o Yesu Keriso. E te tua maola le mea te savali ai. Pa moe ole mea savali e o tō wae, whaire nā mo o tō. Anga leile al ila usavali le nei tae au. Ia talo whaile angilu tau, iu vavela usu a e te le nufo. Au e te vave usu a e a whaina o le tae au, ia e mea sili malo, ia wa aolo i eile anga le lei o le atua mo oefa au. Ta talo tua i eile anga le lei o le atua i au whaiva alo whirima I le ataimi. O atu I le atua I le tasi I tu o le vai. I le lau ele o kātara o le whainga malanga le a Yesu malona au so. Le ua avele au so sa whaalongolongo le upu le atua. Se io I le spito lailo a Yesu se I soli e lana whanau, soli o na tangata, soli e le au whatuatua nganga whasala mei mo meo, nganga leanga le tunga mau o kātara, o le nuu whangua oki. So many graves beside you. Kele yo le mau whangua oki ngai o kafkafa. Matau lea foi le fata le tala ma le whaalinga iwi mamango. Na savali a ilunga ia le kamalo eskielu. Aya. Na tu au mai le tu la unga lo inga. La unga le au le fai a ia nga. Iyo e. Tele le au le fai a ia le tele o taimi. Ti ngā na whaalongo le upo le atua o ata na oiwi mamango le whaalongo pea ai alu pea whaile mea se. Those are dry bones. Hallelujah. O ata oiwi mamango mea na o le whaalongo le upo le atua la whaafela na olo. Le whaamoe moenga tusi. Hallelujah. O le toe tū mai o e woti. Ia Eskiel. Hallelujah. O ka sei lo ole fio mai ole upo le atua o Yesu Keriso na toe ola umai ole atal na tatou toe tutu mai haleluya ile manuia e ala ya Yesu Keriso lo tatou ali imalo tatou faul ona ua fola ina ma namba I Eskielu le upo le atua I lunga o iwi mamango ole ata o Yesu Keriso male lalo langi haleluya male lalolangi anga sala, male matutu, lele ua toe ola mai, sifaya punga la nai mata upo e tolu fitu au pesfuru, ua tu la e mai o se au tau e matu ato tele. Ia, haleluya, lele ua sabale atu I kātara Yesu malona au so, ua mali ua tu ia nai le vaa, ona ftaia ilo leo ia male tangata nai tunga mau, wa ia te ia le nganga le anga, ia se tato whaalongola ia, Kaya uma tatou te tula I atu so many evil spirit around us. But we stand by the power of Holy Spirit. We speak in the power. We speak in the power from God. The power of Holy Spirit everywhere. Tatou tautala I le manu malo. Tatou tautala. Hallelujah. I le upu le langi. Hallelujah. E taita ina I tatou I leta e au, ma leta e au, sau saulo ainga, sau saulo fale,
sau me uma tatou te moe ai lunga o lau ta vale sau le mano le toto lau ngā luenga sau haleluia e ia nganga le anga whaatale mai whaala bea o le masini whaala bea o iso se mea sau le mano le toto i Yesu Keriso sa vali le manu malo le atua haleluia e te mua nganga le anga so sola ese tau whai mai e ui mai nisi a wale whaale anga oe pa sa vali le mano le toto i Yesu Keriso lele wasaba vali atu Yesu marona au so i katara sa mau o ia i tunga mau e le mawhai fo i se atasi o nono atia o ia i maia u a mea utou whaongo le malole nei talofa whaunga whaafau vi ia le li anga leile atua mo le ainga vi ia le atua e le wasa vali atua po mai o rale saisei te lo tangata na saisei e nei tai au i luma le mena e sa vali atua ai te leo nganga leanga e possessinga haleluia te leo nganga leanga e si o mia i tātou a e tātou te tutu i le mana o le toto i Yesu Keriso ia sausa watu tātou le tātou whalewalesi ia haleluia ia nganga whasala vei hanga e mai e fōringa mai peoni a nganga le leia li tanga wapena o le tangata o le whaifi au e saua a e sauna mea mui e tuaina o so atu le mea mui o le mana oso mai as a foa vai tale talofa lava vai talie talofa ile taulangi ma to le foa ma wafswanga ma lo fikalenga ia vai haleluia ia le atua ioe tatou te atu ale whau unga tatou te savale o le ato le manu malo ke riso e lo se manu malo seis ti neia ngā luenga whasala neia leo leanga a e savale le manu malo wow God is good all the time savali pero savali atu le a Yesu ma au so le o le me yeia nganga leanga te ilo le tau savale lunga o le lalolangi anga sala aya savali ile atali ima le afine o le atu e fatua tua haleluia fatua tua tala noi le ola pe on folfole le aso nafi le upu ia tatia la ia ilo loto e savali ele manuia o le atua au ke manga e fa savali ele e kalesia pe fa savali ngiska ka fa savali mo mo iau fa savali mo mo tatou tala tatou savali ai fo fuanga le ia so la tatou ta ape atu haleluia sau lunga ta male sau me ye fana u fala onga sau nga luenga le malo o ye fa le ekalesia sau sa mo ile mano le toto Yesu Keriso e ia nganga le anga fa sala vei mai anga e mai tonu o upu ilunga o penga ta failangi le ngata ile Facebook o ame uma ta lepe ile mano so afo Yesu Keriso le nganga le anga le tautala fa maua lunga tautala fai upo le tasi ya nganga fa sala vei su afo Yesu e feto uai talo fo fa malo longa le tua ya ingo mama io le kalesia fa malo lo lele o savali atu le upu le atua lele o savali atu Keriso o le upu ola le atua lale o soli le lau ele o katara me tato te solia io tato vai e manu malo le anga e manu malo le Keriso le tato te au na ia haleluia wa atu lasi o nono hatia o ia mai e fa mau ai vai a toa mamaya ua mea a ua momotusia e ia o maya ua mea ua tu ipalaina fo i mea e wha maua i vai ele ai fo i se na te mawhaia o na whaalata i a te ia wa whaalongo i ai maya ua mea e ka lepe ole a nganga leanga te ele a nganga leanga na e mana e savali atu ta lepe haleluia ta laia ia sai tianga o whanau le atua. Haleluia. E ala i le suafa o Yesu Keriso. Te le tautala. Ale ki kereti talofa. E ki le kau aya. Se savali lo motusi. Langa la se savali le mana. Savali le talitonu. Savali le fatuatua. In the name of Jesus, rebuke every demonic spirit around us. Haleluia, i lau ta'avale sau lau ta'avale le mano le toto tamai ma moe o Yesu Keriso. Tupu lau ainga le manuia.
tupulo ainga le fia tupulo ainga le ori aisia la galuta te fa'alongo le upo le atua. He is Christ. He is Jesus Christ. We stand by faith. Tatou te tala noa I lo tatou fatua tua. Hallelujah. E ta lepe ai ngā ruenga whaasala veia le ololeang. Hallelujah. Whai puelima. Sa iai pea lava o ia il tukunga mau ma maunga I pō ma le ao. Sa alanga ma se lei o ia te ia. Ima. Iwa. Mele e tau ma whai maile a nganga leanga. E au mai ma le fefe liska ngaka vivi. I les tangata saoloto. I le atali I ma le afine o le atua awa mai e ate o le pule ma le mana. Sa vali le whatuatua. Sa vali le taritonu. Sa vali le power. You receive power and authority. O le upu le ate o le upu. Hallelujah. O le whatonunga. Hallelujah. O ate o le upu le ola. Hallelujah. Authority o le pule. Ma le mana. Praise authority o le pule. Hallelujah. O le mana power and authority. Te tū le manu malo le atua. Te tū le tantonu I le atua. O mea uma e te whai ka lepe. O e ta pena sa vale nei te ao manga I atu ilo fale. Anga I atu ilo fale whai ngā ruenga. O mea uma o ia stula e uma e sa vali I le whatua tua I le upua le atua. E manu malo mea tātou te whaia. Aleluia vai pueono. O inoa mamau mai e ia o Yesu. Ona mo e mai lea maifo ia te ia. Le waifo mai lea nganga leanga. Ia Yesu. E malama lea nganga leanga ia Yesu. E malama lea nganga leanga ia oe. Hallelujah. Praise God. E malama lea nganga leanga lea tali I malea fine o lea tua. Ai po le alo foi mai o le atali o le afine o le tu e ka fili sa ngole nganga le anga ia kako. Ai atato tu ile mana hallelujah o le upu o le atua. Fa tonu wa ia nganga le anga ma pule ile la ele ma pule aso semea e fe tu ile mana o le suafa o Yesu Kristo. Tato te tau talai ma tau abel suafa ma. Vai mai ia Yesu saule ako mai fo. Wa langa mai foi o ia ma le hotele fapia mai se a launa ia te ia nei Yesu ele alo le atua siri ese o te fai atu ia te o le suafa o le atua ia ele fati ngā mai ia te a vai le usau whaalongo sau fwe me le suafa o le atua le kua kule upuola le atua hallelujah o le atua atu le pule ale ufai me o suafa o le atua a kau karase o mo wa sau Yesu I la mo ngai lo le leia o le mea Yesu o le manu malo o le mea le atali o le atua manu malo ke riso wa e manu malo ai fai au le tu el fai au nei tau e te tu tate savali ai tate fasoa wherever around the world that we call you stand hallelujah in the victory you stand by faith in the name of Jesus. O le ingo Yesu tātou te tau aveina, o le ingo Yesu tātou te manu malo. Sa vani la ia I le manu malo I le nei tai au. Sa vani le manu malo I le nei tai au. Aleluia. Fai po le valu. Hallelujah. Po mai wa sau Yesu e fati ngā. Io wa manga o ngā leo le nganga le ngā. Auange ia laku Yesu e fala belave. Ai te savali lo male mano Yesu Kristo e savali ta ofi anganga le anga fasala be taf lo ainga mo fale mo so me ta to te ai fa te for ile uso au una sa hallelujah sa proclamato le te ai ia ngale leile ali lo uso ina chiute ma faiva lo no foi tono le ofisa a batanga fo fuanga le te ai ta to te tu e soli nganga le anga te va ai la tau tala mai nganga leanga hallelujah ai ta ofi mai vai pule valu a wana fetala yatu o ia te ia anu ia fafo le tangata o oe na le nganga leanga
ua fesili atu foi o ia ia te ia. Po o ai lo wingoa, o na tali mai ai lea o ia, o whapia mai o le ke ono, lo wingoa a wae to tele i mātou, ia vai ele kokasi. Ele kokasi. A waka a waos. O le kingo a korkakanga o a nganga leanga. Onos. E to fia. O ai lo wingoa e to tele o le ke ono e to tele o numero Roma. Numero au taua Roma. Na alfasio tangata lo lato uolanga. Lato te whao sara le wingo le meta o le fasio tangata. Lato tau whai e. Hallelujah. E pule ngā ruenga le atua. Taurala ko o le ke ono. Nganga whasalave. Ele tu mo ia ile nganga le e to tele mātou ono afe. Ele wa tuli fafo Yesu. Na ia te oile pule mo le mana. Lea ia te au. Lea ia te i tātou. Tātou te tau te tala ai. I le manu malo. Speak by faith. Hallelujah. Receive the victory from God. Through the name of Jesus Christ. Fatonu. Ari fafo. I le suafo Yesu. Nganga leanga i tono lo. Ainga tono lo. Fale tau tala. Tau tala le manu malo le nganga whasala meira le whatatali mai mo lau whanau. Sau le ala i le mano le toto Yesu Kerisu. A wale ato lau whanau le neita au le a onga file mo. Fia sao loto. Hallelujah e ala i le taita inga le nganga pa ia. Whaalongo tau maiti le whaia onga i le leila tau whaalongo ma sao loto tau maiti usi ta il whaia onga isia. Langa le te tulia le nganga le anga. Hallelujah whasala meio ti Apollo. Fase ma fau lau whanau li kongo le whala nga le ula vale tau tala e suafa o Yesu ta lepe le ula vale lo watali ta lepe le whalong hallelujah ia au mai le manuia o le atua wha ofu ai lo watali ia na file mu fo ilo nai whaia o ngā file mu hallelujah praise God. Le wata mai o ia le ke ono. Tele le mawanganga whasalave ele lai. Praise God. Le nganga o awia Roma. E ta o legend. Hallelujah. Ono afe se vaenga tangata lato. Wangaluenga le fasio tangata whatautau tangata ilunga sa tauro. Aya e te tūri suafo Yesu ma tuafe to uma fasioti le nganga le anga whasalave ile nei tai au ilunga le ala ngā luenga e whai o mea ume whioa i eili whanau le atua sau le ala ile mana o le toto Yesu Keriso matou tua oima o matou ainga ia le oratanga i eili file mu i eili le manu malo i a inga o le ekalesia. Hallelujah. Whai upo e se fulu o matua ai oi mai fo o ia ia ina ia na le au eseina ila tau i le anu le lefo mai au fa mole au le se ama ko mole ule mako ke ilo anga le anga nga e kau kala ka lepe mai le mai ofisa na te ia ngai nga fasala be e lo uso e lo tu fine lo tu ngane na fa la bela be la nga luenga o nga le anga fasala be a ola e tau tala a no manu malo ia te tele lo au tau te tau fai to lotu ile tai au hallelujah o ye nga luenga ta pena nga luenga fai le lotu ia tatu ave ile atu o tatu mana onga e manatu mai o ia te tatu amen tatu tala no ile nei tai au fa mo yanga le atu mo le le sili eso le atu ia tu mau ile atu le vinga ia lele ufa mai alu ese atu Yesu mai lato awal sau Yesu le mele ai sai ai la fua tele watata ai la tane i maunga wa ai oi mai fo il te moni ya te o fape mai ina awina i matou i pua matou te urutino ai ona tu atu lo le Yesu ya te lato wa o i fa fonga leanga
ona la tau rutino lea ipua a. Ona filosofi ifo ai lea, o le lafu i le tofe, i le vai, pe atoa le lua afe. Haleluia, i la tau, ona male lemo ai lea i le vai. Wai wharongo mai. Alu ese atu le tangata lea. Alu lea nganga, oh God, le alu le kuli le lafua. Abe ia nganga le anga o filosofi le vai. Male lemo ai. Nganga le anga. Ai pepe ai lafua. Hello? Wa male lemo le vai. Le ko yengi meo iai. Te tu le mana. Te tu le manu malo. Jesus is the winner man all the time. Ia le ali. Sua fale tatou tau aveina te le avese ingos tau e kalesia. E tu li ese te moni. Na le whapalapala ai o oe le te moni lo alatu mone ngā ingo le kalesia. Na ole atili aina fifiti o langa o te moni tatou whaatulia ele upu se. Pauale ingoa o Yesu Keriso. Mui pora to iwa sauni talofa nei taia o manu ia tiu te mawhaiva o le nei taia wha manu ia atu le atu. Tuli le suafa o Yesu Keriso. Mai lele wa tuli e tautala mai efa mai awane tulia ave e kasika kare kau kala mai. Ai ea ono afea nganga leanga ala iai. O e tawa e tō tele o tangata e tātou te tala noa e se ala tō tala. E kumu wale mwhaiwha makala mai le kele o nganga leanga wa pose singa ila ko le nganga leanga le loko leanga le kau mui mui, le nganga leanga le wha leanga ngaka, wha leanga uso, wha leanga wa finge le loko a inga o amea uma e kele. Hallelujah, wha leanga mai le e kalesia, wha leanga mai le e kalesia, wha leanga mai le e kalesia. Hallelujah, tōi le manu malo le suafo Yesu Keriso. E te tuli ai te moni, e te le tuli a te moni se ingo se lotu. Te le tuli ni te moni se ingo se whaiwhi au. Te le tuli ni te moni se ingo se tangata ola, na o le ola tanga mai a Keriso. E te tua i le pule male mana. Te tauno le suafo Yesu Keriso, o le tangata o le pule male mana. Ai te le tangata ta watu le ingo Keriso, ai leo esengi mea aisea, ele o yeise pule ma semana. Just sound. Na ola